Ngifuna sibheke ezwini lenkosi ngitshelo ke ndathi ngizotyhila nje into zimbalwa so that sikhalo sibone basenza kanjani. Incwadi kaMateyu chapter 17 masifunde pha u6 siphele pha ku9 6 to 9 isihloko ndaba kwenziwa kumila kumbi kukaYesu. Ifundeka ngoluhlobo kwemphulaphula. Bathi abafundi bakukuva oko bawa ngobuso babo boyika kakhulu. Xa kufika uYesu abachukumisa wathi, vukani ningoyiki. Bathe bakuphakamisa amehlo abo ababona mntu yanguYesu yedwa. Bakubona ukuba bayehla entabeni apho wawisela umthetho Yesu esithi, "Iseningawuxelele bani umbono lo ade avuke kwalabafileyo unyana womntu? Izwi lakho linguwe, izwi lakho lingamadoda siqondisayo endleleni. Sihluthise ngalo namhlanje, thetha ngalo Nkosi, ukuze imiphefumulo yethu ihluthe. In the mighty name of Jesus Christ, amen." Namhlanje mphulaphula ndirhalela uba sigxile kula verse 8 ofundeka ngale ndlela. Bathe bakuphakamisa amehlo abo ababona mntu yanguYesu yedwa. Isihloko sentshumayelo yam namhlanje sithi ubona ntoni. Isihloko sentshumayelo yam namhlanje mphulaphula kulapho sikhona into ba ubona ntoni. Ngoba siyeva thina abafundi bakaYesu babona uYesu. Ngivumele mphulaphuli namhlanje ndithi kukhona abantu abathi benoYesu zakufika ingcingongo, zakufika izinto zibavalele ekoneni, bangamboni uYesu kodwa babone ingxaki. Kusokuba nzima emehlweni abo, empilweni zabo, emehlweni abo, amehlo abo agcwale inkwethu. Balibala into ba uThixo ukhe walunga ezimpilweni zabo. Namhlanje ndifuna ukukhumbuza ngobuhle nangobubele bukaThixo. Ngoba lento ndiyithethayo mphulaphula ndiyayikhumbula xa uYobhi wayiluze zonke izinto zakhe, kodwa noba kwakunjalo mphulaphula amehlo akhe ayejonge kuThixo. Kude kuthi ndeze emhlabeni ndize kwaye nje ukuphinda ekhaya ndize. Kodwa mphulaphula sifumana unkosikazi wakhe ethi xa ithetha naye emveni koba embona into yoba zonke izinto ebezintle benazo ziphelile. Le ndoda endinayo i-useless. The only thing esendiyibona kuyo, ndibona amathumba, ubomi ebesinabo, imoto ebesinazo, izindlu ebesinazo ziphelile, ama-esile ebesinawo aphelile, kodwa ndishiyeke nendoda egulayo. Ngoba mphulaphula siphila kwilizwe labantu abasithanda xa sinezinto.
zakuphela izinto ebesinazo sibone besiflathela. Kodwa ithi le ndoda xa ithetha Mphulaphuli we-USRFM ithi bekumele silindele okuhle nakuThixo, ngoba unkosikazi wakhe uthi okungcono uvele uthuke lo Thixo uvele ufe qha kuphela. Uthi xa ithetha besilindele okuhle kuphela nakuThixo. Yangathi le ndoda ithi awu understand na into yobana le ndikuyo yi-test. uThixo kukhona into afuna ukuzenza ezinkulu, ngoba Mphulaphuli siyayazi sonke into yoba kwi-meeting kaSathana noThixo uYobhi wayengekho, kodwa kwakudityenwe ngegama lakhe. Ndiyazi Mphulaphuli ngubani okudityenwe ngegama lakhe ngenye imini. Wathi uThixo zeni uzuyenze yonke into Sathana, kodwa uzungawuthatha umphefumulo wakho. Sathana Mphulaphuli wamamela ilizwi likaThixo, wafika uYobhi wamthathela zonke izinto awayenazo. Abahlobo abebenaye Mphulaphuli bamshiya, abantu Mphulaphuli ebebekade behleka naye bamshiya, washiyeka yedwa elithuthwini. Kodwa amehlo akhe akajonga mntwini, wajonga kuThixo. Mphulaphuli we-USRFM, andiyazi into yobana sakufika ingcingongo ujonga phi, kodwa sifumana abafundi bakaYesu bembona uYesu Mphulaphuli emveni komangaliso awenzekayo. Mphulaphuli we-USRFM ekhaya, ndiyazi into yoba usakufika inyembezi ngubani ojonga kuye, kodwa ndikhe ndabona abanye abantu bethatha intonga bayovumisa. Mphulaphuli we-USRFM, ndikhe ndababona abanye bekhangela osiyazi. Mphulaphuli we-USRFM, kodwa namhlanje zomisa uYesu othi ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Ubona ntoni? Ubona ntoni Mphulaphuli? Ubona ntoni zakufika ingcingongo usawuphela umsebenzi? Ubona ntoni? Mphulaphuli we-USRFM, usawushiywa ngabantu abathandayo. Ubona ntoni? Namhlanje uThixo undithuma into yobana ndikubuze into yobana ubona ntoni? Mphulaphuli wekhaya, ngoba Mphulaphuli kukhona ilifu ohamba nayo, kukhona amangqina ohamba nawo, kukhona umkhosi ohamba nawo, kodwa uboni ngeliso lenyama. That is why sithi xa sithetha ngenye imini sithi asoyiki ngokoyikiswa, asoyiki into ngoba uThixo wethu uhamba nathi. Mphulaphuli we-USRFM, sisho singathembanga thina, kodwa sithemba uThixo sihamba naye. Sithemba uThixo sihamba naye, ongena nathi emililweni, ongena nathi emihadini. Mphulaphuli we-USRFM, ongena nathi imoto ziqengqeleke zaphela. Mphulaphuli we-USRFM, uThixo ongena nathi ibhuleti ziphuma phezu kwenhloko zethu. uThixo Mphulaphuli osihlangulayo, ipoison zikhona. Ubona ntoni namhlanje? Ubona ntoni? Ubona ntoni Mphulaphuli we-USRFM? Ngoba kukhona abantu abathi mfundisi uMabandla, ayikho enye into endiyibonayo ngaphandle koba ndithathe intambo, ngaphandle koba ndithathe ipoison, ngaphandle koba ndithathe isibhamu ndizibulale. Zothi namhlanje ngokukhumbula into yoba uThixo ukhe walunga empilweni yakho. uThixo ukhe walunga mani empilweni yakho. uThixo ukhe walunga Mphulaphuli, abantu behleka. uThixo ukhe walunga ungenamsebenzi, ungazi into yobana Mphulaphuli uzophangela ngantoni. Abanye abanayo imali yokubheka emsebenzini, uThixo provide. Mphulaphuli we-USRFM, abanye abazi into yobana abantwana babo bazobondla ngantoni, kodwa uThixo provide. Ubona ntoni namhlanje? Ubona ntoni namhlanje?
mphulaphula weSRFM, ntoni le oyibonayo ubomi bakho kubona into yoba I'm taking one step phambili, kodwa uma ndibuye emva I'm taking 3 steps. Kodwa ndizothi namhlanje noba iimeko zakho zinjalo, ubona ntoni? Bathe bakuphakamisa amehlo abo ababona mntu yanguYesu yedwa, ngoba mphulaphula uYesu uyavela, abanye abantu sebekuhlile. uYesu mphulaphula uyavela, abantu ohleka nabo sebekulahlele kude. Mphulaphula weSRFM kuba sike sambona ngenye imini mphulaphula weSRFM uEliya eyohlaselwa mphulaphula ekhaya ngoba wayengumprofeti kaThixo. Mphulaphula weSRFM sifumana abantu besithi lo nguye mani lo, sibabazama ukubahlasela abantu bakaThixo, asikwazi ufika kwesi sizwe. The only thing amasiyenze masibulale nomprofeti. Mphulaphula weSRFM litshiso lenkosi bathi nxa befikile kuye wathi baleka uGehazi siya kuye esithi yes namhlanje siyafa ngoba iyade esikuyo ingqongiwe ngabantu abaphethe isabhamu, abantu abaphethe imikhondo. Wonke umkhosi ufikile ukusihlasela. Mphulaphula weSRFM masayifika kuEliya lithi izwi lenkosi, uEliya zange ethuke, uEliya zange oyike ngoba he understood ndoba lo ngaphakathi kuye mkhulu kunani usezweni. I want you to understand mphulaphula weSRFM, usazophuma ubheke court, usazophuma mphulaphula uhambe ubheke kwi-interview, andifuna mphulaphula understand into yoba lo lapha kuwe mkhulu kunangaphandle, mkhulu kunangaphandle. Bayeke bahamba bawuzigaba, bayeke mphulaphula bawufutha, bayeke mphulaphula bahambe nezinto ezifakwe emlonyeni. Understand the one thing, into yoba you are not alone. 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 Uthi ke mphulaphula xa ithetha ndiziyanga sokuyivaleni intshumayelo namhlanje. Uthi xa ithetha naye uthi athandaze kuThixo, athi Thixo kovula amehlo kalomfana. Litshiso lenkosi kwathi kunjalo uThixo wawavula amehlo, wathi xa ibona wabona lapho i-chariots, wabona ingelosi, wabona mphulaphula abantu bejikeleza indlu awayikuyo, wabona into yobana lo mkhosi esinawo mkhulu kulalo ngaphandle. Mphulaphula weSRFM ndiyamthandaza uThixo namhlanje into yoba awavula amehlo akho, ngoba le nto udala into yoba umona ingxaki odibana nazo, it is because amehlo akho avaliwe lutshaba. Valiwe lutshaba. I want you to understand into yoba lungaphakathi kuwe, luhamba naye, bangazenza zonke izinto, baqhele mphulaphula weSRFM, badunuse benze zonke izinto, bahambe mphulaphuli benze izinto ezimdaka endaweni yakho, kodwa understand into yoba lungaphakathi kuwe mkhulu kunangaphandle. Ubona ntoni namhlanje? Ubona ntoni mphulaphula? Ubona ntoni? Ubona ntoni? Ndifuna usule ezonyembezi, ndifuna mphulaphula namhlanje uvuke ngomso, uhambela phezulu, uzibethe isifuba, uthi lungaphakathi kum mkhulu kunolungaphandle, ngoba ndimbonile uThixo endlulisa ezintweni ebengicima ndisoze ndidlule kuzo. Khona abantu ababendibiza ngamagama, khona abantu ababendithufela, khona abantu ababendenyelisa, khona abantu ababehlekisa ngam, kodwa namhlanje uThixo ndi-understand into yoba ukhe walunga empilweni yam. That is why namhlanje ndisithi uThixo ndihamba naye mkhulu kunalusezweni. Oh mphulaphula weSRFM, ubona ntoni mani? Ubona ntoni? Ubona ntoni? Ubona ntoni? Ubona ntoni? Kodwa namhlanje ndifuna into yobana ubone uYesu, ubone uYesu. Abantu bathi bebona imeko ophila kuyo, abantu bathi bebona indlela ophila ngayo, babuze into yobana lo mntu usurviva njani, lo mntu ubondla njani abantwana, lo mntu mani wenza njani, siyambona uyaphila, wenza njani. Uthi lo ndihamba naye
ndikhetha ungaziboni ingxaki endijongene nazo, kodwa ndibone uYesu ophilayo. Ndikhetha ungazihoyi izinto ezithethwayo, kodwa ndibone uYesu endihamba naye. Mngineni uYesu intoba uyaphila empilweni yam, ngoba ndandingulo owayijongelwa phansi. Malibonge igama likaYesu. Namhlanje mphulaphula nizothetha nabantu abaninzi, kodwa kukhona abantu nizothetha nabo abathi mfundisi uMabandla, bendithi zakubetha izinto, besithi zakundihlasela izinto, ndibonana ndiyohlala ekoneni, kodwa namhlanje I understand into yobana uThixo endihamba naye mkhulu kunalusezweni. Lo uThixo endihamba naye uyingonyama yesixeko sakwaJuda. Lo Yesu endihamba naye ngulo othi onke amadolo ayagoba egameni lam. Lo Yesu endihamba naye ngulo uthi ndimi indlela, ngulo uthi ndimi ubomi, ngulo ndimi othi ndimi inyaniso. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Mkhulu man, mkhulu Yesu ohamba naye, mkhulu man. Bakhona bamthukayo, kodwa mphulaphule siye sithi sesihamba naye sikhumbule into yoba lo Yesu akhange simfunde eBhayibhileni kuphela, kodwa sesambona esihlangula, sesambona esikhupha esibharile, sesambona mphulaphule wethu RFM esikhupha ematyaleni, sike sambona mphulaphule esihlangula, sike sambona mphulaphule ehamba nathi, sizizinto ezingenanto, sizizinto ezingajongelwanga ntweni, kodwa uThixo wahamba nathi, uThixo wasiphakamisa, uThixo wasithintitha, uThixo wasenza abantu, uThixo wasenza amanene. That is why singenokwazi ukuthula, ngoba le nceba sayifumana mahala, kumele ukuthi siyidlulise mahala. Sodlulisa lo nceba namhlanje, sithi nawe ungangena ekhaya, ngoba uThixo kalijonga izolo. Phulaphula weyiSarafem, he is interested kwingomso lakho. Phulaphula wasekhaya, understand one thing, into yobana uYesu nguye mphulaphule okwazi ukuphorisha, nguye mphulaphule okwazi ukusula inyembezi, nguye mphulaphule okwazi ukwenza umuntu omtsha. Babuzana abantu into yobana kwenze njani, ngoba siyamazi into yoba lo muntu lo wayilela esipotini, siyamazi into yoba lo muntu wayilala apho ahlelwe khona, siyamazi into yoba lo muntu wayengahloniphi mntu, kodwa kukhona into eyangenayo yamenza umuntu omtsha. Ubona ntoni? Ubona ntoni? Namhlanje ungaqhwetha ababini nabathathu uthi ubona ntoni? Ewe ndi-understand uye wafeyila izolo, kodwa namhlanje uYesu uyakubuza into yoba ubona ntoni? Ezintweni zonke odibana nazo ubona ntoni? Uphakamisa ntoni? Wenzani? Zakubetha izinto phulaphula weyiSarafem, ngoba khona into endiyi-understandayo, into yobana uma ubambela okanye uthathela umthetho ezandleni zakho, uThixo ubuye umva. Ngoba kukhona abantu mphulaphula uthi ndoze ndingene emgodini ndingazange ndimxolele ubani, ngoba wandenza into ethile ngonyaka othile, andiyazi uba ndithetha nabani namhlanje, kodwa ndizothi kuwe mphulaphula weyiSarafem, isenokwenzeka into yoba uThixo khona apho ufuna ukufikisa khona, kodwa kukhona apho ubambelele khona. Ubona ntoni? Ubona mphulaphula amanxeba ubunawo izolo, ubona ntoni namhlanje? Kodwa namhlanje ungambona uYesu ezobuhlangula ubomi bakho, uze uthethe ngendlela entsha, uthi bonani izinto zam zisuke zantsha, ngoba kukhona ndimamkeleyo. Phulaphula weyiSarafem, zani nibone kukhona lo mntu ondixelela izinto ezingaziwayo ngabantu. Ziselo ndoda namhlanje ethi lo ngunyana wam endikholisiweyo nguye, mveni yena. Phulaphula weyiSarafem, ngenye imini ehamba phulaphula weyiSarafem esibheka isixeko, esibheka
Emmaus uphulaphula wayeStar FM bebuzana bencokola amadoda bethi hayibo lo muntu ebesingithembile into yobona uzawubahlangula isizwe sakwaJuda ubulewa mphulaphula ubethelelwe emnqamlezweni siphelelwe lithemba asiyazi into yobana sothini wafika uYesu phakathi kwabo wathi madoda kwenzeka ntoni nathi mathamatsha nje kwenzeka ntoni ngoba mphulaphula kukhona abantu namhlanje abathe mathamatsha ababhidwe zizinto zobomi mphulaphula wayeStar FM kodwa ngizothi kuwe namhlanje uYesu ufikile nakweyakho impilo dala ukhala udala mphulaphule usiva kabuhlungu kodwa mphulaphula uzophendula imibuzo ungayazi lobona uzayiphendula njani kwenzeka ntoni madoda athi xa imphendula ingaba nguwe wedwa nomhambi kweli lizwe isikulu ingaba nguwe wedwa umhambi na apha eJerusalem ngoba wonke umuntu uYesu ngundaba mlonyeni kuthethwa ngale ndoda bese sithi isizwe sakwaJuda somangayo phulaphula wayeStar FM yethu lenkosi kwathi kusenjalo amehlo abo ayivaliyo ngoba mphulaphula sometimes amehlo yakho ayavalwa athi uYesu enqonqoza wathi ndime emnyango ndinqonqoza kodwa ungamuhoyi hoye ezinye izinto athi uYesu esithi ndime emnyango ndinqonqoza uhambe mphulaphula ugoye zakho izinto ndiyazi namhlanje inkosi ndithethisa kubani ndiyazi inkosi namhlanje ithi mandithethe kubani kodwa abantu endithetha kubo namhlanje bayandiva phulaphula wayeStar FM lithuzo lenkosi sathi sakuqhekezwe sonke phulaphula wayeStar FM ngoba ndilapha nje zokuqhekeza isonka mphulaphula athi xa ithetha ngaso athi ndisisonka sobomi ndingamanzi okuphila othe wasela kum akasoza buya nqane othe watya inyama yam akanozaphinda lambe phulaphula wayeStar FM abhideka amaJuda into yobana lo muntu uthetha ntoni into yobana uthi masitye inyama yakhe athi masisele igazi lakhe babengazi mphulaphula into yobana yena umzimba wakhe waqhekezwa phulaphula wayeStar FM ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali kodwa babe nobomi obungaphakathi ngoba mphulaphula sakutshatyalaliswa lenyama kusawuchithwa lidokodo kusawuchithwa lomkhukhu sinekhaya elingakhiwanga ngazandla phulaphula wayeStar FM elisekhaya ezulwini ikhaya mphulaphula wayeStar FM elingakhiwanga ngazandla ikhaya mphulaphula wayeStar FM athi xa ithetha ngalo uYesu athi anazi na into yobana ekhaya kukhona mphulaphula wayeStar FM izinto ezilungiselelwe nini ubona ntoni namhlanje hayi mphulaphula mandikuyeke mphulaphula wayeStar FM ubona ntoni namhlanje vula namhlanje sithi mphulaphula zifika zokunetha uthi andijonganga zonke ezi zinto mna uthi ndiwaphakamisele ezintabeni amehlo am ngoba khona into endiyazi into yobana uncedo lam luvela kuYehova uncedo lam aluveli kwenye indawo luvela kuYehova ewe zingandinetha kodwa khona imini apho sosulwa khona inyembezi ewe zingalibetha kodwa kukhona imini uThixo azokushaya ihlabekisa ngempilo yami balibonge igama lenkosi funa ukuthi namhlanje lo magama makakusikelele mphulaphula uphuma usithi ngomso lungaphakathi kwami omkhulu kunalo sezweni
uphuma usithi Mphulaphula ndiyamazi umhlengi wami uyaphila. Yothi noba le nyama seyidlavuliwe kodwa yeme phezu kwethulo lomhlaba awuhlangula umphefumulo wami. Ngoba Mphulaphula lithi izwi lenkosi wehla wabheke eHadesi, wafika Mphulaphula wasithatha isithixo wabavulela bonke abakholwayo ubomi obunaphakade. Lithi izwi lenkosi uhlele ngasekunene kukayise uyasitahuzisela izono zethu. Mphulaphula weStar FM ekulileni kwakho yazi noma uThixo ukufitshana kwinhliziyo ezityumkileyo, futhi uThixo akazideli inhliziyo ezityumkileyo. Mphulaphula weStar FM osukeme amenga kwicala lakho, in the mighty name of Jesus Christ, amen and amen. Abantu abaningi bazi ukuthi khona thinazo